ngalang-ngalang tinggi ini. Jalan ini jarang dilalui. Rintangan kedua ini. Kak, foto ke sini, Kak. Kak, keren Kak. Wah, ada di tengah-tengah. Di mana ini ya? Wah, Diam udah. Kok diam aja? Lidahnya ntar ini berdarah. kenapa? Ini kan Udah. tajam. Mama. Woi, Kakak. Don't be too far. Ya kan tadi banyak monyet di situ. Tuh burung tuh. Sambar tuh burung besar. Awas kesandung. Awas kesandung. Apa ke sana? Nah. Gelap tuh, awan udah tebel. Di tengah-tengah ini lagi nerangin kita, Kak. Allah lagi ini. Lagi melindungi kita jangan sampai kehujanan. Jadi kiri kanan udah gelap. Tuh, suara monyet ya? Monyet. Ada nangka. Nangkanya bundar. Ini ada orang. Kan, Kalau disuruh gendong dia karena dia bosan, jadi dia nggak capek. masih jauh.